Chwała naszemu Господу. Chwała naszemu Panu. За то, что вот такой необыкновенной обстановке мы сегодня можем вспоминать последний раз в этом году смерть Господа нашего Иисуса Христа. За то, что в так нецодзенной ситуации мы дziś możemy wspominać po raz ostatni w tym roku śmierć Pana naszego Jezusa Chrystusa. Буквально несколько дней назад праздновали Рождество Христово, праздновали приход нашего Спасителя в этот мир. Kilka dni temu obchodziliśmy Boże Narodzenie, przyjście naszego Zbawiciela na ten świat. I czytali, że On przyszedł nie na carskich kolesnicach, a przyszedł i nie pod dźwięki pieśni, nie pod dźwięki guślej. I czytali, że On przyszedł nie na wozach królewskich, przyszedł bez dźwięków pieśni i harfy. Его не встречали так, как встречали, как правило, знаменитых людей. Не витали го, як витаю знаных людей. Он пришел ночью, в ночное время. Он пришел ночью, в ночный час. И Библия говорит, что он, я буду как росою для Израиля. И Библия мови о ним, я бенде, як роса для Израиля. Он пришел незаметным образом, пришел без особых, так сказать, торжеств, родился в хлеву на соломе. On przyszedł w sposób niezauważalny, przyszedł bez osobliwych uroczystości, urodził się w chlewie na słomie. I potem chcę bardzo błagać naszego Gospoda, że on narodził się w ten świat. I dlatego bardzo się chcę dziękować naszemu Panu, że się urodził na ten świat. I narodził się nie tak, jak my narodziliśmy, nie znając, co nas czeka przed. I się urodził nie tak, jak my, nie wiedząc, co czeka na nas przed nami. Но он родился с полным сознанием того, какой будет его путь. Уродился с полной осведомлённостью того, какой будет его дорога. Он знал, что его встретит на пути, знал, для чего он пришел на эту землю. Ведел, что его спотка, ведел, по что пришел на ту землю. И мы потом особенно благодарим Бога, что он решился на этот шаг. И для того мы особливо дякуем Пану, что он отважился на этот крок. Совершил искупление для нас. Учинив для нас избавление. И мы сегодня, как дети Божьи, как с особым торжеством можем петь этот чудесный символ веры, верою. И мы dziś, как дети Божьи, с выянтково урочистостью можем спевать этот чудовный символ веры, вере. Знаете, многие люди верят, что есть Бог. Ведь вели люди верят, что есть Бог. Они иногда не называют это Богом, говорят, есть какая-то сила. Но невозможно, чтобы все то, что мы видим, создалось просто так. Они часом не называют его Богом, а мовят, есть какая-то мощь, бо не есть возможно, бо все, что видим, створилось попросту. Есть какая-то сила. Есть какая-то мощь. Но мы сегодня благодарим Господа, что мы знаем имя этой силы. А мы дякуем Пану, что знаем имя этой мощи. Которая на нашем языке звучит Бог. Która w naszym języku brzmi Bóg. Znamy tego, kto przyszedł na naszą ziemię i błagamy Boga za to, co on to zrobił, za to sławę Jemu i błagodarzenie. Znamy tego, który przyszedł na naszą ziemię i dziękujemy Panu za to, co on uczynił. I potem ja dzisiaj będę czytać jedno miejsce z Pisania. I za to chwała Panu i dziękczynienie. I dlatego ja będę dziś czytać jedno miejsce z Pisma Świętego. Это было пророческое слово о будущем времени. То было пророческое слово о прошлом часе. Почему я и начал именно с этого, что в древнее время устами Давида, Духом Святым, Христос о себе говорил? Для чего я теж от того зачолем, что в старые часы через уста Давида, Духом Святым, Христос мовил о себе? И я читаю это место Писания, это был Псалом 21, послушайте. Бенде читал Псалм 22, послухайте. Что говорил тот, кто сотворил мир? Кто готовился прийти на эту землю? Послухайте, что говорит тот, который створил свят, который приготовился, чтобы прийти на эту землю. И он рассказал, что ждет впереди, но тем не менее пошел, чтобы совершить нам спасение. I on opowiedział, co go czeka, lecz tym niemniej poszedł, by uczynić dla nas zbawienie. Ten psalm brzmi tak, jak
это местописание. Это 21 псалом, 13-19 стихи. То есть псалм 22, от 13 по 19 версети. Множество чельцов обступили меня. Тучные вассанские окружили меня. Раскрыли на меня пасть свою, как лев, алчущий добычи и рыкающий. И я пролился, как вода. Все кости мои рассыпались. Сердце мое сделалось, как воск, а растаяло посреди внутренности моей. Сила моя иссохла, как черепок. Язык мой приткнул к гортани моей, и ты свел меня, перси смертный. Ибо псы окружили меня, скопище злых обступило меня. Пронзили руки мои и ноги мои. А можно было бы перечесть все кости мои, а они смотрят и делают из меня зрелище. Делят рызы мои между собой, и в одежде моей бросают жребий. Оточило мне множество чельцов, обігли мне бики Башану. Розварили на мне свого паща, як лев, цо шарпі і риче. Розлавимся, як вода, і розлончилося всі кощі моє. Серце моє сталося, як воск, розтопілося ве внентшу моїм. Шіва моя висхла, як скорупа, а язик мой пришильгнув до поднебення мего, і положилось мені в проху смерті. Ото пси оточили мені, осачила мені громада злочніку, пшебодлі ренцем і ноги моє. Могив лічить всі кощі моє. Они приглядаюся и сицуся мим видоким, мензе себе делав шати мої і осукні мою лос жуцаю. Ви знаєте, як іноді буває трудно, коли Господь нам возвістить, що нас впереді чекають трудні времена. Віче, як часом було тяжко, коли Пан нам об'явив, що чекає у нас тяжкі часи. С одной стороны, знание – это хорошо. Оно позволяет нам готовиться к трудному времени. С одной стороны, ведза – то есть добре, бо позволяет нам приготовиваться до тяжких часов. Потому что, когда мы готовимся к времени приятному и наступает трудное время, очень тяжело переносить бывает. Для того же, когда приготовуємося до часу приємного, а надходит тяжкий час, то здається тяжко то зносить. Ну, коли ми знаємо, що нас чекає впереді. Але коли віємо, що нас чека. Ну, як ми до цього привикаємо, молимося, утверджаємося в Бога і проходимо. То якось до того призвичаємося, молимо, утверджаємося в Богу і якось приходимо. Ну, я думаю, якщо б нам хтось жив в нашому ранньому дитинстві, коли ми стали зображати і розуміти. Lecz myślę, że jeżeli by ktoś nam jeszcze we wczesnym dzieciństwie, kiedy zaczęliśmy rozumieć i myśleć, rozkazał, co nas na pути встретит, opowiedział, co nas spotka na naszej drodze, наверное, нам не захотіло б жити, правда? To nam by możliwie nie zechciało by się żyć, prawda? Nie захотілось б жити, якщо б ми знали, що нас чекає впереді. Nie chciałoby się żyć, gdybyśmy wiedzieli, co na nas czeka. Поэтому сегодня хочется особо благодарить Господа Иисуса Христа за то, что Он знал, что Его ожидает впереди. Для того дziś виянтково хоче дякувати Пану Ісусові Христосові, для того, що Он ведяв, що Господка. Но тем не менее пошел этой тернистой дорогой и совершил нам спасение. Леч пошед тов черньовов дорогов, доконавши откупення. Так что слава Ему и благодарение. Хвала Ему и дякчинення. Ну, когда мы сегодня читаем эти места Писания, але коли ми дziś читаємо те місце Письма Святого, і як сьогодні брат Сережа сказав, що ми готуємося до його преломлення. І як дziś повідомив брат Сережа, ми приготуємося до вечері панської. Ми хочемо на основі Слова Господнє і ще раз перевірити наш путь. Ми хочемо на підставі Слова Божого раз ще справдити нашу дорогу. Чи прийнявши участь в трапезі Господній, щоб взяти удіал в ламанню хлеба, щоб нам приобрести благословення, щоб ми отримали благословенство, а не терпіти последствия, труднощі, проблеми, болезні і російського роду лишення, а не зносити вскуток труднощі і проблему хвороби і різного роду недостатки. Ось, коли я прочитав це місце Писання,
bo nawet jeśli by my nie żyli w 20 wieku. Temu, kiedy przeczytałem to miejsce z Pisma Świętego, to chyba jeżeli byśmy nie żyli w 20 wieku, a tylko żyli, допустим, ну, через день после того, как Господь сказал это слово. А жили день по тем, как Пан то слово поведял. Это трудно было сообразить, в чем же дело. Радше тяжко бы было зрозуметь, в чем справа. Человек, это ясно. И зверы кругом. Может быть, потом где-то в джунгли кто-то попал. Или попал в зоопарк, или так далее. Человек, то зрозуміли. І звіжента доокола. Можна би було помислити, що хтось трафив до джунглі люб до зоо і так далі. Ну ви хорошо розумієте, що Біблія – це не енциклопедія диких животних. І ви добре розумієте, що Біблія – то не є енциклопедія диких звіжент. І це не та книга, яка розказує о тому, що на землі существує. І то не є та книга, яка оповідає, що існує на землі. Вона говорить к нам, людям. Вона робить анатомію. Розрізають наше серце. Вона мовить до нас, люди. Вона анатомічно розчина наше серце. Вона вказує нам на наше состояние. Вона показує нам наш стан. І сьогодні, знаючи, о чому йде речь, нам хотілося б, щоб Господь наше серце провірив. І дійсно, відзвідь, о чим, в чим речь, би ми хотіли, би Пан збадав наше серце. І щоб ми сьогодні могли сказати самі себе, Господи, якщо б ми жили в то время. І би ми могли повідати самі в собі, пані, якби ми жили в тамтен час. Коли Ісуса Христа розчинали. Коли кшижували Ісуса Христуса. І були там на Голготі. Чим ми були б в то время? І були там на Голготі. Ким би ми були в тен час? Ведь не секрет, що є в цьому місці Писання річ о людях. Бо не є таємницею, що ту, в тим місцю Письма Святого ході о люді. Ну, Господь цих людей за їх дійсні в отношенні Господа, за їх поведення не називає їх просто людьми. Леч Пан тих людей за їх діяння в стосунку до Пана, за їх заховання, не називає їх попросту людьми. Він називає їх різними іменами і дає їм, так сказати, названня животних. Він називає їх різними іменами і дає їм назви звіжон. І сьогодні для нас це дуже важливо. Бо чому? І дійсно для нас то є дуже важне. Для чого? Тому що апостол Павло неоднократно говорив о людях, но за їх дійсно, за їх поведення називав їх животними. Для того, що апостол Павло не один раз мовив о людях, лише за їх діяння і заховання називав їх звіжентами. І я думаю, ніхто із нас сьогодні не захотів, щоб Господь, смотря на його поведення, назвав нас такими словами. Мисля, що ніхто з нас не хотів би, щоб дійсно Пан, бачучи на наше заховання, називав нас в той спосіб. І для нас сьогодні дуже буде важливо, коли ми будемо перевіряти свою життя. І для нас дійсно буде дуже важливо, коли будемо справдзати своє життя. Ми зможемо сказати, якщо б ми були на землі в то время, коли жив Ісус, бенді ми могли повідати, ежелі би ми були втеди на землі, коли жив Ісус, де б ми були, на якому місці ми стояли би, де б ми були і на якому місці б ми стали. І сьогодні для нас це дуже важливо. Дійсно для нас то є дуже важне. Тому я буду читати одне місце Писання, не що одне. Для того буду читати ще одне місце з Письма Святого, де Господь напоминає одну важну істину, де Пан припоминає одну дуже важну правду. І ми на цю тему будемо говорити. І ми будемо розмовляти на цей темат. Щоб Господь сьогодні нас приготував до його преломлення. Щоб Пан нас дійсно приготував до ламання хліба. Це був 67-й псалом. 29-31 стихи. То буде Псалм 68, 29-31 версети. І він звучить так, це місце Писання. А Бог твій призначив тобі силу. Утверди, Боже, то, що ти заділав для нас. Раді храма твоєго в Єрусалимі цари принесуть тобі дари. Укроти звіра в тростнике, стадо волов, серед тельців народу. Хвалящимся свитками серебра, рассыпь народы, желающие брани.
Rozkazuj Boże według mocy swojej, umocnij Boże to, co dla nas uczyniłeś. Świątynię Twojej nad Jeruzalemem, Tobie niech przyniosą królowie dary, zgrom zwierzę w trzcinie, stado byków wraz z cielcami ludu. Niech płaszczą się ci, którzy lubują się pieniądzu, rozprosz narody, które chcą wojny. I znowu to miejsce Pisma Świętego mówi o tym, to dotyczy nas. Jeżeli do nas, a my jesteśmy chrześcijanami, to w następstwie i nasz stosunek w tym się wyrazi. I tu Pan mówi pierwsze, o czym nam przypomina, że Pan Bóg Twój przeznaczył dla Ciebie moc. I kiedy znowu rozmyślamy nad Pismem Świętym, to my prekrasno понимаем, что Библия это не книга с упражнениями по какой-то гимнастике атлетической. То мы dobrze rozumiemy, że Biblia to nie książka z ćwiczeniami z lekkoatletycznej gimnastyki. Nie об этой силе идет речь. Bo nie o tą moc chodzi. И не о том Господь заботится, чтобы мы были здоровы физически. I nie o to dba Pan, byśmy byli mocni fizycznie. I my сегодня без всякого сомнения понимаем, о чем идет речь. Bo Gospod dał nam siłę Ducha Świętego. I my dziś bez wątpienia rozumiemy, o co chodzi. Pan dał nam moc Ducha Świętego. Dał nam błogodać. Dał nam wielką miłość. I dalsze miłość. Dla czego dał? Dał nam łaskę, dał wielkie miłosierdzie. I dalej Biblia mówi, dlaczego nam dał? Ukraci zwierzę w trzcinie. Zgrom zwierzę w trzcinie. Ведь мы хорошо понимаем, что у креста стояли люди, как и мы сегодня стоим у креста. Мы dobrze rozumiemy, że u krzyża stali ludzie, jak i my dziś u krzyża stoimy. Но в зависимости от того, если мы не укротили что-то внутреннее, что нас влечет на зло. Lecz w zależności od tego, jeżeli my nie zgromiliśmy czegoś wewnętrznego, co nas pociąga ku złemu, to впоследствии мы не сможем чисто ходить пред лицом Господним. То в наставстве мы не будем могли ходить в чистости пред обличием Панским. Мы не сможем совершить свое служение пред лицом Божьим. Не будем могли служить пред обличием Пана. И Библия говорит очень коротко и ясно, Бог твой тебе силу предназначил, чтобы ты укротил своего зверя, который живет в тростнике. I Biblia mówi bardzo krótko na ten temat. Bóg Twój przeznaczył Ci moc, żeby Ty zgromił swego zwierza żyjącego w trzcinie. Ведь не секрет, мы иногда задаем сами себе вопрос, что со мной происходит? Nie jest tajemnicą, że my sobie zadajemy pytanie, co się ze mną dzieje. Każdy никогда не ожидал, что я могу сделать то и другое. Nigdy bym się nie spodziewał, że mogę uczynić to czy to. Или нагрубить, или кого-то обмануть, или еще что-то сделать. Чи напысковать, чи когось ошукать, чи еще что-то учинить. И мы ставим вопрос, что же со мной происходит? И мы задаем питание, что же за мной деє? И Библия здесь напоминает, чтобы нам знать, что с нами происходит. И Библия тут припомина, чтобы нам ведеть, что же с нами деє. У нас есть священное писание, как зеркало, которые мы смотрим за своим внутренним человеком. Мы мамы Письмо Święte, как люстро, в котором ще приглядаемы своему внутреннему человекові. И есть сила Божия, обнаруживающая те корни, которые заставляют нас поступать так или иначе. И есть Божа моц, которая викрила те кожені, которые змушає нас так чи иначе поступовать. И вы знаете, что я напомню, что вот этот зверь в трощнике, это нечто скрытое. И припомни, что этот зверь в трощине, то есть нечто укрытое. Причем его укротить, но надо его еще обнаружить. И перед тем, как его сгромить, треба его найперв выкрыть. Что можно укротить, хотя для этого сила нужна?
co można zgromić, chociaż dla tego jest potrzebna moc. I wy znacie, że ja nie raz napominał, że to ci ludzie, ukraciciele zwierzeń, a to znani ci ludzie. I nieraz przypominałem, że ci ludzie, pogromcy zwierząt, to znani ludzie. Z nimi nie tak prosto pracować, ze zwierzętami. I z nimi nie tak lekko pracować, ze zwierzętami. Znać wiesz mi ich familii, ich imiona. I ich imiona i nazwiska znane są na cały świat. Bo ja napomnę, один из главных вопросов, которым занимается Библия и Дух Святой, указать нам нашего зверя. Przypomnę jedno z najważniejszych spraw, którymi się zajmuje Biblia i Duch Święty, to, żeby wykryć nasze zwierzę. Który mógłby postawić nas, jeśli by żyli w drewnie wremie, razem z uczycielami Chrystowymi. Który mógłby nas postawić, jeżeli byśmy żyli w stare czasy, w jednym szeregu z męczycielami Chrystusowymi. To nie tak proste. A to nie takie proste. Ja pamiętam, że nie tak dawno my jechali z bratem Wani z prawnego bogosłużenia. Pamiętam, jak z bratem Wanią wracaliśmy z nabożeństwa żałobnego. I nam pierwszykała drogę, cały wywodek kurapata. I nam drogę przechodziła rodzina kuropatów. Trzy dorosłe kuropatki i cały, nawet sztuk 40 małych. I trzy dorosłe kuropatwy i około 40 małych. My wytarmazili, my ich nie rozdawili. Zahamowaliśmy i nie potrącili je. I my wiedzieli, kuda oni spratali. I widzieliśmy, dokąd one się schowały. My stanowili, wtedy kuropatki stali biegać po kruch. Zatrzymaliśmy się, a dorosłe kuropatwy zaczęli biegać dookoła, odwracając naszą uwagę. Ale myśmy chcieli zobaczyć, gdzie się one podziały. My stali, smatryli, rozsmatrywali i my niczego nie uwidzieli. Stanęliśmy, patrzyli, rozglądaliśmy i niczego nie zobaczyliśmy. Tylko pojmali to, że ci mieczyca, a chodzić nas, no kuropatek nie widzą. Tylko rozumieliśmy, że ci się miotają i odwracają naszą uwagę, ale małych kuropatów nie było widać. Oni nas tylko dobrze spratali. One tak dobrze się schowały. My już nie stali chodzić taptacy tam, żeby nie rozdawić im, bo chcieli ponaglądać. My nie chodziliśmy tam, by nie zdeptać je. Chcieliśmy tylko poobserwować. I ja czemu to przyjął przykład? Ha? I do czego ja przytaczam ten przykład? Trudno uwidzieć tego, kto spratał. Jak ciężko zobaczyć tego, co się schował. Grzech też umie spratać, co bardzo dobrze. Grzech też umie bardzo dobrze się chować. Który czyni z nas ludźmi sposobnymi wrócić drug drugu. Który czyni z nas ludzi, które potrafią krzywdzić jedno drugiego. I вот для того, чтобы их разоблачить, этот грех, который живет, нужна сила Господня. I dlatego, by wykryć grzech, który w nas żyje, potrzebna jest Pańska moc. Ja wam napomnę jeden przykład, chociaż długo ja nie думаю mówić. Przypomnę wam jeden przykład, nie będę mówił długo. Pamiętacie, kiedy k nam przyjeżdżali misjonierzy, кажется, из Новой Зеландии. Pamiętacie, kiedy przyjeżdżali do nas misjonarze, chyba z Nowej Zelandii? Chiński misjonier, też nie pamiętam. To byli fińscy misjonarze, nie pamiętam dokładnie. Mogę się pomylić, nazywając miejsce, gdzie się oni trudzili. I kiedy oni odsiądą, bo teraz kazywali, jak Gospodzie z nich dzieło dzieje. I kiedy oni z tego miejsca opowiadali, jak Pan przez nich wykonuje swoją pracę, i na naszych oczach Józef właśnie wspomniał, kiedy gdzieś kogoś jeszcze ścior, paraliżował, więc co-to nie pamiętam. I na naszych oczach, kiedy tu na naszych oczach jedna z sióstr, jedną sióstr sparaliżowało. Oni na oczach naszych podchodzą туда, молятся, i наверное, я эту сестру не запомнил, но она и сегодня жива еще. Oni na naszych oczach podchodzą, modlą się, nie zapamiętałem tej siostry, ona żyje jeszcze do dziś. Потом к ним же, я не об этой сестре хочу сказать, я не хочу сестру унижать. Potem do nich, ja nie o tej siostrze chcę powiedzieć i nie zamierzam siostry uniżać. Podbili od
багато із сестер. Подпроводили еще одну из сестер. Надо молиться очень сильно за ее освобождение. О которой треба бардзо ще модлить о ей увольнение. Они помолились и сказали, братья, не выдумывайте, это свободный человек. Они еще помолили и поведели, братья, не вымышляйте, то есть вольный человек. Она, к сожалению, еще один не свободна. Леч она, нестети, и дзіж зневолена. Я не щастлив у проклял, я как пример привожу. Ніц щостше не зажуцам, притачам єдиний приклад. А то вже чесні примери, я не можу отривати Біблію від життя. То са життєві приклади і не можу відривати Біблію від життя повсякденного. То не теорія безжизненна, це те, що наповняється життю в нашій житті, що ми бачимо. То не є мертва теорія, а то є те, що наповняється життям, що бачимо в нашому житті. Почему так получилось? Для чего так ще стало? На то время у них не было той силы обнаружилось это. На тот час они не имели той моци, чтобы то выкрыть. Вы понимаете, как важно? А вдруг сила нужна? Розумієте, на іле то є важно. Є потрібна моць. Просто слова громкі. Не просто что-то теория какая-то. Не гучне слово, не якась теорія. Нужно теории, теории, а сила Божья силой. Бо теория то теория, а моц Божа то моц Божа. Я приведу другой пример. Приточу иный приклад. Это очень важный элемент нашего служения. Бо то есть очень важный элемент нашей службы. Когда один из наших братьев, очень хороший брат. Когда один из наших братьев, очень файный брат. Он уже в вечности. Он уже есть в вечности. Через него Господь многих освободил от демонов. Через него Пан Велю увольнив от демонов. И тоже пришел однажды к одной сестре, она периодически в психбольнице. И тоже пришел якось до одной сестры, а она часами в психиатрику. Сейчас не знаю, это было уже давно. Зараз не знаю, бо то было очень давно. Она с ним поговорила. Она с ним порозмовляла. Объяснила, как ее не понимают и так далее, и так далее. Вытлумачила, как я не разумею, и так далее, и так далее. Он вышел и говорит, братья, вам надо каяться. Он выходит и говорит, братья, мушите покутовать. Это сестра свободна совершенно, это вы виноваты. Та сестра цалковича вольна, то ваша вина. Он уезжает, а демон говорит, как я его обвел вокруг пальца. Он поехал, а демон, ха-ха, и как я его доокола пальца овиновим. Понимаете, братья, о чем я сегодня хочу сказать? Розумієте, братья, о чем я дзіж хочу поведеть? Мало просто теории, мало просто слов, нужно исполнение Духом Святым. Мало только теории, мало только слов, потребно есть наповнение Духом Святым. И Бог наш эту силу нам предназначил, слава Его. И Бог ту моц для нас призначил, хвала Ему. Обнаружить этого звера. Чтобы выкричь того звежа. Но я пойду по сегодняшней теме. Буде ведлук дзішейшего темату. Почему? Я очень хочу, чтобы в нашем сердце, ком-то, и во мне в первую очередь, не оказалось этого звера, который не обнаружен. Це би в наших серцях не було того звіжа, який не є викритий. І Біблія, вона не взиває людей звірами. І Біблія не визива людей від звіжа. Коли я пам'ятаю одну статтю в журналі християнців, коли один автор... Пам'ятаю один артикул в часопісмі християнським, коли один автор... ...в цій періодичній печаті християнській нашій, ну, розташив пух і прах другого. Который назвал людей звірами. В християнському часопісмі не зоставляє сухої нитки на інним, який назвав людей звіжентами. Я так подумав, тоді, мабуть, я тільки год був як віруючий. Я був вам втеді около року віжонцем. 1907 року журнал був старий-старий. А часопісмо було з 1907 року, старе-старе. Думаю, ну как? Я за год знаю, що є звіри в Біблії, а он... І в пресу пустили, главное. Мишля, як то? Я за рок вім, що сов звіжента в Біблії, а он не. І припустили то. І що сьогодні через 80 літ прочитати можна. І же є, же і по 80 літах то ще можна прочитати дзісяй. І от Біблія говорить,
I Biblia mówi, że Pan widzi tych zwierząt. Вы помните, ловите нам блещите лисенят, который хочет наши виноградники, а виноградники наши цветы. Pamiętacie, połapcie nam lisy, małe liski, które psują winnice, a winnice nasze zakwitają. Ну, конечно ж, Бог не учит нас быть звероловыми христиан. Oczywiście, że Bóg nie uczy nas, chrześcijan, być łowcami zwierząt. To внутренний мир, to nasze внутреннее содержание. To wewnętrzny świat, to nasza wewnętrzna treść. Или, допустим, другое место Писания. Скажите этой хитрой лисицы, что я совершаю сильное сегодня, завтра и в третий день кончу. Czy na przykład inne miejsce Pisma Świętego. Idźcie, powiedzcie temu lisowi, oto wypędzam demony i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia skończę. I znowuż Herod nazwany chytrym lisem. Dlatego, kiedy my jeszcze o nim nie mówimy, to my mówimy konkretnie, że nie chcemy widzieć, jaki to grzech, który Bóg nazywa zwierzę w naszym sercu. Dlatego, kiedy my dziś mówimy, to mówimy konkretnie, że nie chcemy widzieć jakiś grzech, który Bóg nazywa zwierzę w naszym sercu. I my сегодня потому читаем, чтобы сегодня это у нас не казалось. I dlatego to dziś czytamy, bo dziś i u nas tego nie było. Żeby nam сегодня nie stać na ten poziom, który сказал апостол Павел в послании к Филиппийцам, что они поступают как враги Христа Христова. I żeby nam dziś nie stać na ten poziom, jak mówił apostoł Paweł w liście do Filipian, że oni postępują jak wrogowie Krzyża Chrystusowego. I takie może być, takie może okazać się w naszej życiu. Bo może być, że coś takiego jest w naszym życiu. Поэтому я напомню, что это очень важно. Dlatego przypomnę, że to jest bardzo ważne. Ну, во-первых, я одно место Писания прочитаю, которое только Бог и Слово Его может раскрыть. Przeczytam jedno miejsce Pisma Świętego, które może odkryć tylko Bóg i Jego Słowo. Słuchajcie, одно место интересное. Posłuchajcie jednego ciekawego miejsca. To лучше встретить человеку медведицу, лишенную детей, нежели глупца с его глупостью. Lepiej spotkać niedźwiedzicę, której zabrano młode, niż głupca w jego szale. A wy скажете, интересно, то глупца ущел видит сразу. В чем тут проблема? Powiecie, no głupca to wszyscy od razu zobaczą, na czym tu problem polega. Nie wszechta i nie сразу. A nie zawsze i nie od razu. Są niektóre rzeczy, które tylko Bóg może nazwać głupcem. Nie mam na myśli tych, co byle co mówią. A nie tych, którzy boso po śniegu biegają. Nie ich mam na myśli. Z tym mi nie ma wielu problemów. Przytoczę jedno miejsce z Pisma Świętego. I сказал им притчу. Łukasz 12:16. I powiedział im podobieństwo. Łukasza 12 rozdział 16-20 wersety. Одно богатого человека был хороший урожай в поле. И он рассуждал сам собой, что мне делать? И некуда мне собрать плодов моих. И сказал, вот что я сделаю. Сломаю житницы мои и построю большие, и соберу туда весь хлеб мой и все добро мое. И скажу душе моей, душа, много добра лежит в себе на многие годы, покойся, ей и веселись. Pewnemu bogaczowi pole obfity plon przyniosło i rozważa w sobie, co mam uczynić, skoro nie mam już gdzie gromadzić plonów moich. I rzekł, uczynię tak. Zburzę moje stodoły, a większe zbuduję i zgromadzę tam wszystko zboże swoje i dobra swoje. I powiem do duszy swojej, duszo, masz wiele dóbr złożonych na wiele lat, odpocznij, jedz, pij, wesel się. No Bóg skazał jemu. Ale rzekł mu Bóg. Wy pamiętacie, co Bóg skazał jemu? Pamiętacie, co powiedział mu Bóg? To tylko Bóg powiedział, gdzie sumny. To mógł powiedzieć tylko Bóg, głupcze. W tę noc duszę twoją od ciebie, komu się to dostanie? Tej nocy zażądają duszy twojej, to co przygotowałeś, czyje będzie?
сказали? Что бы еще поведели? Преуспевающий бизнесмен, правда? Хороший агроном, рачительный хозяин, умеет делать деньги, запасливый, прекрасный. И тут... Проспорюйонцый бизнесмен, добрый агроном, зарадный господаш, умеет робить пенензе, запобегливый и так далее. Только один тот, который наблюдал за этим человеком, сказал, неразумный, ты безумный. І тільки один Бог, який то все обсервував, повідяв, глупче, ти єстеш нерозумний. Ви поняли, яких я звірах веду річ? Розумієте, о яких звіжентах мов'є? Не тих, які відкриті. Не тих, які розкрили самі себе вже давно. Не о тих, які відочні са. Не о тих, які уявніли себе вже давно. Ну, а тих, які тільки Бог може сказати, безумний. А о тих, о которых только Бог може повідять глупче, для того, що заховуєш ще не так, як треба. А ти не у Бога багатієш, ти для себе багатієш. І ти не у Бога ще богачиш, а для себе. І Бог це сказав, за що слава йому. І Бог то повідяв, за що хвала йому. Знаєте, як хорошо, коли нам в нашій житті однак говорить такі вірші. Вече, як є добре, коли він нам в нашим житті пові таку речі. Вот ты думаешь, что хорошо, а там у него не хорошо. Же ты мыслишь, же добре, а на правде добре не есть. Ну я иду немножко дальше, потому что мне сегодня очень интересно разоблачить одного зверя. Пойду нечто далее, для того же дичь я там барзо заинтересованный в тем, бы сдемасковать одно звеженче. Который эту работу сделал на Голготе. Которая эту работу сделала на Гольготе. Вы знаете, вот этот человек, который я писал в 21-м псалме, это преступление не века, как сегодня мы там прочитаем. Текст, который прочитаем в псалме 22-м, то не есть преступство столетия. Значит, такой выраз. Знаете, есть такое выражение «преступление века». Это особенно тёрткое, это особенно не поддающееся для рассуждений, как это могло сделаться. То найбільш безчельне, яке не подає ще розсудку, як то могло бути, як то могло бути поповнене. Як чоловік мог таке преступлення зробити? Як чоловік мог щось подобного учинити? Особа жорстокість, або особливі усилля приложені були. То або виянткове окрученство, або виянткове вишивок тому товаришів. Чи особа хитрость, то преступлення віку. Чи виянткова хитрость, чи ли престемство столетия? А от 21-й псалом говорить, а преступлением всех веков народу. А в Псалм 22 мови о преступстве всех столетий и народу. Подобного нигде не было, что вырастали Сына Божьего. Нигде не было ничего подобного, бы укрыжевали Сына Божьего. Чтобы Господа не посчитали. Чтобы Пана не взглянтнили. Чтобы завели его на крест и умертвили. Же запроводили его на крест и усмертили. И все это делали люди. І то все люди чинили. І ви знаєте, скільки є перечислено зверей? Давайте ще раз почитаємо. Віче, іле звіжен ту єст вилічоне? Почитаємо то раз ще. Множество чельців обступило мене. Один. Оточило мені множество чельців. Єдно. Тучні васанські окружили мене. Розкрили на мене пасмою, як лев. Два. Обігли мені бики Башану. Розварви на мені свого паща, як лев. Два. Алкуючи, добичі і рикаючи. Цо шарпі і риче. Я пролище, як вода. Все кості мої розсипали. Серце моє зділося, як воз. Розставив посреді внутрішньої моєї. Розлавим ще, як вода. І розлончилося всі кості моє. Серце моє стало ще, як воск. Розтопилося ве вненчу моїм. Сила моя ісохла, як черепок. Язык мой припал в гортань моей, и ты свел меня к перси смертной. Сила моя высохла, как скорупа, а язык мой прильгнул до поднебения моего, и положилось мне в проху смерти. Ибо псы окружили меня. Еще одна категория. Три уже. Ото псы оточили мне. Еще одна категория. Юж три. Я дальше уже не буду читать. Дальше уже нет названия этих зверей. Далі вже не буду читав, бо вінцей там вже нема назв звіжонт. Ну мені важливо, і
сегодня для вас важно. Что ими двигало? Ведь этими людьми что-то двигал, скажите, дьявол. Lecz dla mnie jest ważne i dziś też i ważne dla was, co nimi kierowało. Przecież tymi ludźmi coś kierowało i wy powiecie diabeł. Prawidłowo, точно. To 100% odpowiedź. Tak, racja, to 100% odpowiedź. I jeżeli rozliczyć na cząstki, to był grzech, który nimi kierował, który to uczynił. I ja wam przeczytaję, co mam jeszcze napisanie, co im dźwigło w samym начале. Ludźmi wysokopostawionymi. To był bardzo krótki stich. Przeczytam, co mówi Pismo Święte, co nimi naprawdę kierowało. Ludźmi wysokopostawionymi, to będzie krótki werset. Matthew, 27 глава, 18 стих. Он звучит так. Ibo znał, że predali go iz... Mateusza 27 rozdział 18 werset, który brzmi tak. Wiedział bowiem, że z zawiści go wydali. Bracie moi i siostry, co może być konkretniej? Co może być taczniej? Co może być silniej? Bracia moi i siostry, co może być konkretniej i dokładniej? Co może być mocniej? To osobny grzech. To очень опасный грех, зависть. To wyjątkowy grzech, to bardzo niebezpieczny grzech, zawiść. I Biblia mówi, że Jezusa Chrystusa wydali z zawiści. Oto ta zawiść, która przez kogoś działała i tylu zwierząt spłodziła. A dlaczego ją trudno rozczyścić? A czemu jest ciężko ją wyliczyć? Ona przykrywa się хорошо, ta zawiść. Bo ona dobrze się maskuje, ta zawiść. Ona nigdy nie mówi, że ja zawiść. Ona nigdy nie mówi, jestem zawiścią. Ona przykrywa się mądrością. Ona maskuje się pod mądrość. Wy pamiętacie jedno z miejsc pisania? Jakub napisał, ja już nie będę przeczytać, ja po pamięci skażę. Pamiętacie, Jakub pisał, powiem to z pamięci. A jeśli wy w swoim sercu imiecie górkую zawiść i сварливость, to co? Jeżeli wy w swoim sercu macie gorzką zazdrość i kłótliwość, to co? Nie chwalicie i nie pijcie na istno. To nie jest mądrość. To przynajmniej nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. To nie jest mądrość. Nie schodzące z wyżej, no jaka? Ziemna, duszewna i k wielkiemu ужасу, taka ona, бесовская. Która z góry stępuje, lecz przyziemna, zmysłowa i coś okropnego, jaka jeszcze? Demoniczna. Wy wiecie, jak trudno uwidzieć, co człowiekiem dyszy? Wiecie, jak jest trudno zobaczyć, co kieruje człowiekiem? Ja kiedy сегодня посмотрю, я вижу. No jak widzę? Ja nie to, że wszystkich naskwoś widzę, no ja точно знаю, że многим поступкам людей движет нежелание видеть чистоту, не мудрость, не высокие мотивы. Gdy dziś popatrzę, to widzę, no w jakim sensie, nie naskroś widzę, lecz dokładnie wiem, że wieloma uczynkami ludzkimi kieruje niechęć widzieć czystość, nie mądrość, nie wysokie motywy. A kieruje zazdrość pod coś zamaskowana. Ona ukryta w trzcinie, ukryta w ciele. Takie to очень wysokie słowa, очень wysokie wyrażone namierzenie, na samym деле stoi zawiść. Jakieś wyniosłe słowa, wysoce wyrażone zamiary, a tak naprawdę za tym stoi zazdrość. Вот то самое, это чёрное. Сама чёрн. Почему её трудно разоблачить? Dlaczego jest ciężko ją zdemaskować? Ona очень глубоко скрывается. Bo ona bardzo głęboko się chowa. Вы знаете, где она скрывается? Wiecie, gdzie ona się ukrywa? Как гниль для костей. Она не на коже.
jak zgnilizna dla kości. Ona nie jest na skórze. I даже не во плоти нашей. И nawet nie w ciele naszym. И может настолько глубоко скрыта, как гниль в костях, не дающая покоя никому. Biblia mówi, że tak głęboko ukryta, jak zgnilizna dla kości, która nigdy nie daje spokoju. Ja bardzo chciałbym, żeby dzisiaj my o tym podumali. To seriozny wopros. Bardzo bym chciał, byśmy dziś pomyśleli o tym, bo to poważna sprawa. To to, o czym Pisanie mówi, a które dzieje ludzi zwierzami. To jest to, o czym mówi Pismo Święte, co czyni z ludzi zwierząt. I nie tylko niewierzących, i wierzących. I nie tylko niewierzących, lecz i wierzących. Chodź jeden psalm. Lewit, naczelnik, poje w chramie. Pamiętacie psalm 73, Lewita, naczelnik, śpiewa w świątyni. Видит, наверное, как фимиам воскурат, как священники входят. Видит, как есть спаленное кадидло, как каплани входят. И говорит, как благ Бог Израилю к чистым сердцем. А я, едва не пошатнулись ноги мои, едва не поскользнулись стопы мои, я позавидовал безумным из-за благоденствия нечестивых. И муви. Zaiste dobry jest Bóg dla tego, kto prawy, dla tych, którzy są czystego serca. Co do mnie, omal nie potknęły się nogi moje, omal nie pośliznęły się kroki moje, bo zazdrościłem zuchwałym, widząc pomyślność bezbożnych. I pamiętacie, co on dalej mówi? I pamiętacie, co on mówi dalej? Jak skąd był ja przed tobą? Byłem jak zwierzę przed tobą. Доколь не вошел во святилище. Допоки не дотарв до таємниц Божих. Братья мои, как бы я хотел, чтобы вы набрались мужества сегодня, рассмотрели свое сердце. Братья мои, как бы я хотел, быть мы были менжни дзіж в розгляданню власного серца. И не говорили всем собранию, братья, сестры, я в код. Нет, этого не надо. I nie mówili całym zebraniem, bracia, jestem zwierzę. Nie, to nie jest potrzebne. No sam siebie skażę. Lecz powiedz to sam w sobie. Chociaż przed Gospodem, chociaż przed tym, kto naglądaje za sercem, nie nada się mówić. Chociażby przed Panem, chociażby przed tym, który obserwuje serce, nie trzeba mówić wszystkim. Nie nada się objaśniać. Nie trzeba przed wszystkimi się tłumaczyć. Dziś jest bardzo ważne siebie samego zbadać. Co tobą dwiże? Co tobą kieruje? To bardzo niebezpieczne i silne. To jest bardzo niebezpieczne i mocne. Wy znacie, co? To nie to, na co nie stoi zwracać uwagę. I wiecie, to nie jest to, na co nie trzeba zwracać uwagi. To nie ta problema, której można obejść stroną. To nie jest ten problem, który można ominąć. Ona nie da wam pokoju żyć nigdy. On nigdy nie da wam żyć spokojnie. Dlaczego? Dlaczego nauczenie pasty jest dobre? Dlaczego? Czemu ten grzech jest bardzo niebezpieczny? Przyczyny nie wziął w stronę. Przyczyny nie da się usunąć. No zapłaśniają siostry nas, dobrze? Siostry, a dzieciśka położone. I wsia problema. Na przykład kuszą nas siostry. No to siostry, ubierzcie się należycie i cały problem. No вот zawiść, posłuchajcie, ja poczytam jedno miejsce w Pisanie. Lecz zazdrość, posłuchajcie, poczytam jedno miejsce z Pisma Świętego. Księga Kaznodzieje Salomona, 4 rozdział, 4 werset. Widział ja także, że wszelki trud i wszelki uśpiech w dziełach proizwodzi wzajemną między ludźmi zawiść. Widziałem także, że wszelki trud i wszelkie powodzenie w pracy wywołuje tylko zazdrość jednego względem drugiego. Bracie i siostry, kto może posowietować nie robotę? Bracie i siostry, kto może poradzić, dać taką radę, nie pracuj. To nie wam jest sobie.
to nie jest rada ewangelska. Biblia mówi, że kto nie pracuje, to co? Biblia mówi, kto nie pracuje, ten niech co? A nie jest, ого, попробуйте почти пару дней не поесть. Бойте, знать, что такое не есть. Aha, spróbujcie przez parę dni w poście nie jeść. Będziecie wiedzieć, co znaczy nie jeść. A kto nie pracuje, to ty nie jesz. A kto nie pracuje, ten niech nie je. Pracować надо. Pracować trzeba. Ну, кому можно посоветовать работать так, чтобы успеха не было? Ale komu można dać radę, by pracował tak, by nie miał sukcesu? No to głupo będzie. No to byłoby niemądre. Jeśli my pracujemy, to staramy się zrobić czym lepiej. Jeżeli pracujemy, to staramy się zrobić to jak najlepiej. I получить чем побольше, правда? I otrzymać jak najwięcej, prawda? No nie udajesz przyczyny. Nie da się usunąć przyczyny. A Święte Pisanie mówi, wszelki uśpiech wzajemny porażdżać między ludźmi wzajemną zawiść. A Pismo Święte mówi, wszelkie powodzenie w pracy wywołuje tylko zazdrość jednego względem drugiego. Znaczy, jaki straszny zwierz? Widzicie, jaki straszny zwierz? Wirus, skryty głęboko, trudno rozkryć, a przykrywają się silno. No to zawiść. Wirus, głęboko ukryty, ciężko wykryć, bo dobrze zamaskowany, ale to jest zazdrość. To to samo przeciwne, co może być na świecie. To jest to najgorsze, najohydniejsze, co może być na świecie. A dla tego nужно Święte Pismo i нужна сила Господня разоплатить все это. A dlatego jest potrzebne Pismo Święte i potrzebna jest Pańska moc, by to wszystko wykryć. I ja idę немножко дальше. Я не буду подтверждать вот этот текст Писания, что взаимный успех зависть производит. Idę nieco dalej. Nie będę potwierdzać tekst Pisma Świętego, że powodzenie zazdrość wywołuje. Po prostu napomnę, że siał Isaak, получил go 100 krat i co było? Filistymianie stali zawidować mu. Tylko przypomnę, że posiał Izaak i zebrał po 100 kroć i Filistymczycy zaczęli mu zazdrościć. No Isaak był winowat, to że nie był uspiech, czy nie? Czy Izaak był winien temu, że miał sukces, czy nie? Bóg błogosławił. To błogosławienie Gospodnie. Bóg błogosławił. To jest błogosławieństwo Pańskie. Kiedy to przyjeżdża jeden brat w cerkwi, ja myślę, że u nas tak nie, to ja po prostu jak przykład przywożę. Kiedyś przyjeżdża brat do zboru, myślę, że my tak nie mamy. Przytaczam to jako przykład. Я его предупреждаю, смотри, не скажи лучше, чем нас пасса. Если скажешь лучше, никогда не пустят больше. И го упреждаю, пач, не повец лепей, ниж наш пастор, бо повеч лепей, нигде не да венцей слова глощить. Вот я стою и думаю, а как вот так сказать, чтобы сказать, не сказать так, а я ж не знаю, как он говорит. Stoję i myślę, no a jakby to tak powiedzieć, przecież nie wiem, jak on mówi. Вот настолько проникает во все сферы жизни и в служение Богу. Oto на иле проникает во все сферы жизни и даже в службе для Бога. Очень опасный зверь. Bardzo небезопасный зверь. Или позвали братья, а то не один, наверное, 5 человек. Говорю, брат, говори, но смотри, чтобы не сказал лучше, чем мы. Zawołali pięcioro braci i mówią, bracie, mów. Ale uważaj, byś nie mówił lepiej od nas. Tam będzie wstyd, my cię więcej nie damy. Bo będzie nam wstyd i my tobie więcej nie damy. Piotry to mówimy. I mówimy ci to otwarcie. Idź i propowiaduj tak, żeby było хорошо. Patrz, by twoje kazanie nie było lepsze od naszych. No, понимаете, вот насколько круто, ядовитое, противное. Ну, голову не укладывается. Rozumiecie, na ile to jest zatrute i obrzydliwe, że do głowy się nie mieści. No, no jest, ja nie wydumaj, że on jest za kapitel. Ale to jest i ja tego nie wymyśliłem. Ja nie wydumaj skazki gdzieś, no takie bywa. Nie wymyślam tu jakichś bajek, lecz to coś takiego się zdarza. Ja to wszystko zawiść. I to wszystko jest zazdrość. Ja napomnę dzisiaj.
еще одну проблему, которая именно порождает вот эти вопросы трудные. Przypomnę dziś o jeszcze jednym problemie, który powoduje te trudne pytania. Ona bardzo silna zawiść męczy człowieka. Zazdrość bardzo męczy człowieka. Dziewczyna zawiedowała Rachel swojej siostry i сказала Jakobu: daj mnie dzieci, inaczej ja umieraju. Rachela zaś, widząc, że nie urodziła Jakubowi dzieci, zazdrościła swojej siostrze i rzekła do Jakuba: spraw, abym miała dzieci, bo jeśli nie, to wypadnie mi umrzeć. A do śmierci muczy zawiść. Tak, bracia, zazdrość męczy śmiertelnie. Ja umieraję, nie można przeżyć. To wypadnie mi umrzeć, nie da rady tego przeżyć. To jest to, co przynosi zazdrość. My to nie думаем, że to zawiść. Często my nie myślimy, że to jest zazdrość. My nie думаем, że to problem sakryty w nas, a nie w kimś. Nie myślimy, że to problem, który jest ukryty w nas, a nie w kimś. I nie nazywamy go swoim imieniem. I nie nazywamy go po imieniu. To tak na сегодняшний день. Ale to jest tak na dzień dzisiejszy. Ja bardzo chciałbym, żeby na сегодняшний день Господь так повлиял на наше сердце. Bardzo bym chciał, by Pan tak wpłynął dziś na nasze serce, żeby kiedy będziemy modlić się jeszcze raz, żeby my, jak znów będziemy modlić się, mogli проверить, byśmy сказали: Господи, а мной это двигало не то, что надо. Żeby my, jak znów będziemy się modlić, mogliśmy sprawdzić i powiedzieli: Panie, a mną kierowało nie to, co trzeba. To надо увидеть. Надо сказать, а кто честно перед Господом, а мучит меня зависть. To trzeba zobaczyć i powiedzieć otwarcie i szczerze przed Panem: męczy mnie zazdrość. Jeśli w naszym sercu będzie zawiść, my nigdy nie możemy wypełnić jedno zapytanie. Jeżeli w naszym sercu będzie zawiść, my nigdy nie będziemy mogli wykonać jedno przykazanie. Знаете, какое? Wiecie jakie? Плачьте с плачущими и радуйтесь с радующимися. Плачьте с плачущими и весельтесь с веселенцимися. Зависит человек только тогда будет радоваться, когда ты будешь плакать. Человек зазздростный только тогда будет się радовал, когда ты будешь плакать. Но если ты будешь радоваться, он будет плакать. Ale jak ty będziesz się radował, to on będzie płakał. On nie uniesie tego. On nie może wynieść tego. On nie zniesie tego, bo nie może tego znieść. A to nie jego zapowiedź. Bo to nie jest jego przykazanie. Dlatego, kiedy wy płaczecie, zobaczcie, czemu płaczecie. Dlatego, kiedy płaczecie, baczcie, czemu płaczecie. Ja to naglądam сегодня w życiu. Widzę to dziś w życiu. Ja bardzo nie chciałbym, żeby tym władała ta zazdrość. Bardzo bym nie chciał, by kimś władała zazdrość. Ja jeszcze raz powtarzam, wy nigdy nie będziecie radować się z radującymi się i płakać z płaczącymi. Jeszcze raz powtórzę, wy nigdy nie będziecie weselić się z weselącymi się i płakać z płaczącymi. Wszystko będzie odwrotnie. A jeden z braci, ja jego nie nazywam, pojechał w Amerykę. Jeden z braci, nie będę go nazywał, przeprowadził się do Ameryki. Bardzo go tam zapraszali. Ameryka? Ja kiedy byłem w Ameryce, to dni prosili: skażę, puść niemedlenny jed. A drugi mówili: skażę, co chcesz, mówię, puść jed. Ja kiedy tam byłem, bo jedni mówili, to jedni mówili: powiedz, niech tu przyjeżdżają, a inni: powiedz, bym w żadnym przypadku tu nie jechali źle. No tak co mówić? Płacho wam ili хорошо? No tak co mam im powiedzieć? Źle wam tu czy dobrze? Tak jednym płacho, drugim хорошо. Jednym źle, innym dobrze. No to wybierajcie, to sami idziecie, czy ja już mówić będę do wam. Wybierajcie i sami decydujcie, co ja będę wam mówił. Ja przyjdę do zebrania, będę mówić сначала, czy jedziecie, drugi raz nie jedziecie. Wybierajcie, gdzie jedziecie. Co przyjdę w zebranie i raz będę mówił: jedźcie, jedźcie, a drugi raz nie jedźcie. Decydujcie i jedźcie.
Вот когда вызвали одного брата, зависть. Знали, что будут проблемы. І вот наблюдать, ну, ми посмотрим, як ти тут устроїшся. Якось запросили одного брата, заздрость. Віділи, що будуть проблеми, і обсервували, і мовив, побачимо, як ти тут ще урządиш. А ти говорили, їдь, все хорошо. А вчесні хочеш мовили, їдь, все добре. Правда, Бог його благословив щитно. Це правда, Бог благословив його обфіче. Хорошо знаю того брата. Я дуже добре знам того брата. Ну, так, вийшло так, що дід, вмість того, щоб йому $600 платити за квартиру, він дід 115 платить. Сталося, щоб платити за мешкання $600, він платить 115. Как узнали? Как? Мы платили столько, а ты столько. Не может такого быть. Як ще довідели, як? Ми платили тиле, а ти тиле? Не може такого бути. Ну как не может быть? Я обманул. Розкажи, що ти їм говорив. Мові, як не може? Ну, мовив, ти ошукалась, оповідь, що ти їм мовилась. Нічого не говорив. Мові, ніц не мовила. Ну не може такого бути. Але бич того не може. Розслідувати, ти смотри. Ми мусимо то збадати, а ти уважай. В Америці теж наблюдати, обманув, бо ще будеш проблеми терпіти. В Америці теж обсервую, ошукалась, то будеш мати проблеми. А діло ти не в заботі, що буде проблеми терпіти. А справа не в тросці, о то, що будеш мав проблеми. Та чому? А нам було плохо, а йому хорошо, ну не виносимо. Хоч ти гроблі. Але для чого нам було зле, а му добре? То не до знищення. Хоч ти в груб іч. Чого ти не писати збирали? І вже навіть десь писати заміжали. Я не видумую опять сказки. Я говорю то, що є. Зависть. Я не вимишлям баек, а мові то, що є. Заздрощ. Я просто погляжу і думаю, ну люди, ну ви віруючі люди. Якось побачу і мисля, люди, ну прежде єстеще віжонцими людьми. Я не черні віруючих людей. Не очерням віжонцих людей. В общій масі віруючих людей та віруючих. В огульній лічбі люди віжонці сов людьми віжонцими. І самий худший, навірно, віруючий, навірно, ну не хуже самого лучшого міра. І найгорші віжонці, мисля, не є найгорші від найлепшого в світі. Я тут подтекст делаю. Робі ту подтекст. Но в частности, узнаю, что тут плохо беловышки. Говорят, ну так им и надо, а пусть бы ехали. Але почаще, ведь уже есть ченшко в Беларуси. Мовил, так им и треба, то нех бы ехали. А когда наши узнают, что там говорят, ну так им и надо, что они поехали. А когда наши еще доведут, что там кому-то зле, мовил, так им и треба, по что поехали. Всегда найдется быть недовольным. Завше ще знайду в незадоволенні. Зависть, вы понимаете, насколько оно все вот так вот, а? Заздрощ, розумієте, як то? Радуюся, що йому там плохо. Радуюся, що комусь там зле. Так я не думаю, що то радується Дух Святий. Вонтпі би то ще радував Дух Святий. Ну я не для себе говорю, но мы такие есть на сегодняшний день очень часто. И не для жарту то мовię, лич мы дзіс таці єстешми бардзо часто. Поэтому, братья мои, я очень хотел бы, чтобы вы сегодня рассмотрели сами себя очень хорошо. Для того, братья мои и сестры, це б ми розпочили каждый себе бардзо докладнє. Что нам надо, чого ми ищем, і чого ми радуемся, і чого ми плачем. Що нам потреба, чого шукаємо, через що ще радуємо і через що плачемо. І якщо, то не дай Бог, ви побачили, що то із зависті на колені, Господи, прости і освобождай. І якщо побачите, що причиною є зависть на коляна, Пане, пробач і увольній. Освобождай, тому що можна видержимо спати. Увольній, бо можна стати ще зневоленим. То є дуже поважна справа. Ви не будете спати спочатку? Ви не будете спокійні? У вас не буде ніякого міра? Не будете спати по ночах, не будете мати спокою, не будете мати і покою. І чим буде становитися комусь краще, вам буде становитися хуже.
Jeżeli komuś będzie stawać lepiej, wam będzie gorzej. To problem numer jeden. To jest problem numer jeden. Jesteśmy ludźmi, dwigala zawiść, którą Chrystusa rozpinali. Ludźmi, którzy ukrzyżowali Chrystusa, kierowała zazdrość. Znał, że go predali z zawiści. On wiedział, że go wydali z zawiści. Bracia, drogie siostry. Drodzy bracia i siostry. Chcę tylko napomnieć po tym, że duchowego rozwoju nie będzie. Oto co jeszcze chcę przypomnieć, nie będzie duchowego wzrostu. Nie będzie nikogo duchowego. Odłożycie wszystko. Zawiść, pamiętacie? Nie będzie duchowego wzrostu, odstawcie wszystko. Zazdrość, pamiętacie? I ja to odłożyć, inaczej nie będzie duchowego rozwoju. Inaczej nie będzie żadnego wzrostu. Вот проблемы за проблемой. И еще одно и мы будем молиться. Będą проблемы за проблемами и еще одно и będziemy się modlić. Я знаю, что время очень быстро идет, потому я не буду еще долго вас задерживать, но одно место все-таки я еще прочитаю. Czas szybko mija, dlatego nie będę długo was zatrzymywać, ale jedno miejsce jeszcze przeczytam. Ezechiela 35:9-12. Ezechiela 35:9-12. Сделаю тебя пустыней вечною, и в городах твоих не будут жить, и узнать, что я Господь. Так как ты говорила, эти два народа, дальше не открывай, не буду читать. На пустыне вечно подам тебе, и в местах твоих мешкать не бенду, а довечище жем я пан. Претож, иж мувиш, те два народы и те два, две земи мои бенду. Нам на сиденье и так далее. Но я буду судить себя по мере ненависти твоей и по мере зависти твоей. А посиндемы те, в которой пан мешкал. Для того, яко жиє я, мові пануйонцый пан, же учиня ведвук гневу твоего и ведвук завищи твоей. Конкретно, четко, определенно, без всяких недомолвок, не надо истолкования сильно. Конкретно, докладно, однозначно, без всяких недомовлений, не треба мощного тлумачення. Я буду судить тебя по мере... И че судить бенде? Твоей ненависти и по мере твоей зависти. Ведвук мяры гневу твоего и ведвук завищи твоей. Поэтому мы будем молиться. Для того будем еще молить. Будем за все благодарить Господа. За wszystko będziemy dziękować Panu. Давайте так станем на наших коленях пред лицом Господним. Искренне, чтобы сказать, Господи, укроти моего зверя, который спрятан в тростнике. Skłońmy nasze kolana przed obliczem Pańskim szczerze, by powiedzieć, Panie, zgrom mojego zwierza, który jest ukryty w trzcinie. Ty mnie dla tego dał siłę. Ty mnie dla tego dał Twoje słowo. Ty mi dałeś dlatego moc, dałeś mi dlatego słowo. Ty dziś prześwietliłeś moje serce, zgrom mojego zwierza, bo inaczej zginę. Daj mi dzieci, ponieważ ja umieraję. Spraw, abym miała dzieci, bo jeśli nie, to wypadnie mi umrzeć. Nie po prostu napisane, ja umieraję. Nie po prostu napisane, wypadnie mi umrzeć. Очень сильное, это очень ядовитое, это очень опасное положение, это очень трудное состояние. То есть bardzo mocne, bardzo zatrute, to bardzo niebezpieczne położenie i bardzo ciężki stan. Вот мы склоним колени, будем молиться, за все будем благодарить Господа, и пусть очищение придет через Слово Божие, а Духа Святого и в крови Его молимся. Dlatego skłońmy kolana, będziemy się modlić, za wszystko będziemy dziękować Panu i niech oczyszczenie przyjdzie przez Słowo Boże, przez Ducha Świętego i Jego krew. Modlimy się.